Hopv duqv meih nyei, hopv duqv i buo baengh meih nyei liuz, ih naaiv ninh longx haic, ninh mbungv mun, ih zanc ninh mv mun, ninh mingh zoux duqv gong aqv. Ndau wuov longx duqv mbu'ziex hnyangx aqv, hopv duqv mbu'ziex hnyangx oc. Ninh ba'hnyangx wuov norm hnyangx hopv i buo baengh liuz, naaiv ninh lauh mv maaih, mv buatc ningv, ninh gorngv aengx lorz deix bun muoz-doic nor, mv haiz mv lorz duqv buatc nyei ningv ndortv mingh. Fun guei ziouc jangx nongc norm hnangv oc. Yie jangx nongc norm ningv hnangv oc. Hnangv liuz duqv yietc i hnyangx aqv fai? Liuz duqv hnyangx lengh loh. Duqv hnyangx lengh se i buo baengh liuz hnitv mv haiz mun maah oc. Mv haiz mun mi'aqv. Ninh haiz bueix duqv yiem longx liuz mi'aqv. Ndaangc se jaiv mun saah? Jaiv mun ni, ziouc wuov dauh kaeqv wienc wuov, meih nyei ningv ih hnoi naaic maaih ni, ninh wuov mv maaih hnangv, ninh muov ndortv liuz ka'lengc zoux ningv laaix daaih hnangv, mv maaih meih nyei hnangv ni. Hnangv nor fun nyei maaih nyei. Gorngv naaic wuov yie lorz bun naaiv dauh ziex maac ninh yiem ndiev ndangv nongh mingh, yie gorngv naaic, ih hnoi naaiv sic buatc meih faaux, ih hnoi naaiv sic lorz mingh lorz daaih paan gau aengx buatc meih nyei ningv daaih, yie aengx nyungc meih mingh aqv. Deix bun yie fun nyei ningv naaic dauh deix maah, mangc gaax ninh hnangv haaix nor maah. Yie dangh yie nqoix, yie nqoix mingh bun yie naaic dauh youh die liuz bun ninh dauh ziex maac ninh butv aqv, mbaengc dingv nor.